Hello guys, welcome back to my new video. Hope ase ami khan sob manu bhal ase pare. Aji bi ami khan osor te ekdam notun video loi na ahi ase. Etu ki ase koile, apni khan thumbnail te sa nisina moi laga real story etu kobo nimite moi ena ahi ase. To puila moi etu video shuru na ja agete moi apni khan te ekdam bhal ekta surprise dikhai ase. Etu ki ase koile, moi already etu T-shirt loi na ase. Front camera para lua khan para etu olta dikhi ase. Yate Wangman Naga Vlog koina likhi na ase, aro back side te bi Wangman Naga Vlog koina likhi na ase de koina ami khan sob manu ke puila etu janai dia la ase. Moi ketia video banabo etu T-shirt lagabo, aro moi etu T-shirt ki nimite moi etu luise koile tu koile, etu tu koile moi etia para tu koile moi bi ekdam YouTube te enaka involve kuribole try kuribo de koina ami khan sob manu ke etu para moi ena lua la ase de koina ami khan sob manu ke etu janai dia la ase. To etia moi video start kuri dibo. To moi tu koile 2002 January 8 te moi laga jonam paise, 2002 January 8 te. To ama baba para koa tu koile moi bacha time te bi enaka bemar bemar koina aha laga ase koina ena hoa la ase. To moi laga life te bishi dangor ekta happen hua tu koile, bemar hua tu sabi, moi laga life te bishi dangor ekta happen hua tu koile, etu lifetime karne ekdam dukh ase. Apni khan thumbnail te dikhi thakibo ekta big ball, etu tu koile moi laga ase. Etu moi 2018 September mohina te moi accident hoi kena, accident hoise, accident hoi na moi enaka big ball bhangaise, big ball bhangai na enaka bishi hoina, bishi etia tak bi moi laga mon dukh tu dukha nai. Etia tak bi moi manu logote tu koile problem he problem na, matlab manu logote tu koile ekdam koile normal manu nisina moi ena kotha koi, hoile bi moi laga mon te tu koile bishi mon te bikhai. Sathi khan football khela dikhise koile mon te bikhai jai. Sathi khan like army te join kura dikhise koile mon te bikhai jai na. Ena bishi koina mon dukh te thake, hoile bi apni khan te ekdam khushi face nisina enaka dikhai dia laga he ase. To 2018 September mohina para till November mohina tak tu koile moi pura paralyze thakise. Ena birabole napara, ekdam koina iman dukh para ena thakise. Hoile bi Isor morom para moi ke enaka theng hath bi sob Isor para normal kuri dise. Hoile bi etu laga backbone tu koile daki tu etia tak bi daki tu ena ase koina ami khan te ena puila ena janai dia ase. Aro doctor khan para moi ke koi ase ki heavy saman na uthabi na, aro heavy kam nakuribi. Etu khan para moi tu bishi mon dukh te etia tak bi apni khan te ena face problem na hua nisina dikhai dia thaka laga he ase YouTube te, hoile bi mon te tu koile bishi mon dukh te ase, age te koa nisina. To kotha tu yate ki ase koile, manu nisina kuribole mon jai, ki kam hoile bi manu nisina tu bishi kuribole mon jai, hoile bi enaka moi laga ekta physical ekta problem thaka para moi manu nisina ekdam koina normal para kam kuribole napara ekta bhabi kena moi laga mon te he kandi thake na. To moi 3 san moi kitab bi sari dise, 3 san moi kitab bi sari dise, bemar hoi thaki thaki na, aro bi accident hua para na, ena bemar, ena kitab bi sari dise, hoile bi Isor te prarthana kura nisina, Isor ke pray kuri thaka nisina, moi etia recently koina moi matric appear kuri na ase. To next mohina, May mohina te moi laga, ami khan laga matric kun kun appear kuri na ase, etu result ahibole ase. To sabo pass hobo na nai, Isor laga morom thakise koile to pass hoile bishi bhal ase. Kile koile ena life te kheti kuribole bi naparibo. Kile koile ama baba khan tu koile kheti kura ekta family para ase moi tu. Manu nisina thul, manu nisina poisa thaka manu etu khan bi nohoi. To etu para manu nisina kam kuribole napara para na, bosti te thakile bi sathi khan sob kheti jaile bi moi tu ghor te thake. To manu nisina kheti kuribole napara para, manu nisina ekdam bhabana kura nisina kam kuribole napara para he moi etu YouTube shuru kura la ase. To etu YouTube channel te tu koile apni khan laga support aro apni khan laga morom bishi lage ase moi laga channel te. To apni khan please, apni khan moi laga channel te bi apni khan support kuri dibi, aro apni khan please share kuri dibi, aro sathi sathi khan te WhatsApp te apni khan enaka moi laga share kuri dina, aro moi ki video banai apni khan please moi laga video te view kuribi, aro content bhal nai, judi apni khan te moi para bona laga content bhal nai koile bi apni khan content kinaka side type te banabo na, etu hekai dibi. Moi toh recently koina etia tak bi najane, hoile bi moi bishi thanks kuribole mon jai koile Tizit Tibu group aro brother Asha na, tai khan para moi ke etu khan hekai thakise de, Manang Naga Vlog laga brother Asha aro Tizit Tibu group khan para kinaka vlogging kuribo lage, kinaka video te banabo lage, kinaka camera te face kuribo lage, etu khan toh hekai dise. Bishi thank you ase enaka hekai dia khan. Aro apni khan bishi experience manu khan thakibo, apni khan para more more koina apni khan para moi ke enaka hekai thakibi. Aro content tu koile, banabo laga content tu koile apni khan moi ke hekabi, apni khan kinaka koi etu laga hisab te moi jabole ase. Etu para moi laga khushi laga hisab te moi video nabanabo. To apni khan laga khushi, apni khan kinaka type te khushi pai na, etu laga video content tu koile apni khan comment section te dibi. Comment section te apni khan likhi na moi ke pothabole pare. Aro WhatsApp number bi moi already koina puila puila bi di na ase. Apni khan direct koina moi ke comments, WhatsApp te text kuri na apni khan moi ke comments kuribole bi pare na. Enaka apni khan laga support bishi lagi ase. To etu YouTube te tu koile age te koa nishina moi bi kote bi earning napai na, kote bi moi kuribole napara, kam kuribole napara para moi etu video bana laga ase. Enaka moi YouTube te shuru kura la ase de koina ami khan sob manu ke puila etu janai dia la ase. To enaka video te enaka sai thakibi, aro apni khan laga support bishi lagi ase de koina ami khan sob manu ke apni khan odai koina support thakibi de koina ami khan sob manu ke etu janai dia la ase. Thank you. Bye bye.